nabigat ay amin ako. On behalf of our Provincial Director, Police Colonel Christopher Navarano, at involved na kami iti Barangay Dagupan, Bintar, Ilocos Norte, tapno nag-disseminate kami iti program in relation sa end of Ilocos Communist Armed Conflict natin, yung Executive Order number 70, na kasama namin dito yung nasa local chief executive, si Mayora Larissa Poronda, nandito rin yung counterpart na friendly forces natin sa Philippine Army, Captain Jerome Wacklin, Ken Agapay Itoy, di Chief of Police iti Bintar, di Police Major Abner Cabao, iti JGAD Officer, di Police Lieutenant Jerry Kakayurin, Ken nag-coordinate kayo amin iti municipal officials iti Dagupan Bintar, kaya nag-imbita kami. Kaya iti resident toy from the Bing, from the youth, and from the women sectors, and iti head of household. Tapno, ag-disseminate ken mangtig kami iti relief goods, medical missions, libreng gamot, libreng tsinelas, at libreng gupit na iti part iti pledge yung peace, law enforcement, development support nga kami kanigiti lugar nga adayo nga nagingkan iti support no hapon no medyo ada pagkukurangan nga maitulong iti gobyerno, iti PNP, iti AFP. So ada kami ito, tatong lecture kami pa'y, kada iti rights against women, no, ada pag-aabuso, iti parts, iti army, and kada iti ubing, and no, ada iti krimen nga masusolve ito, so ada kami ito, tapno, ambinmi, makidayulog kami, makipulong-pulong, tapno, madrisan, iti problema, iti peace and order, iti krimen, iti droga, and terorismo iti Barangay Dagupan, Bintar, Ilocos Norte. Diyan lang ako iti paggapi iti Barangay Dagupan, Bintar. Thank you po. Alright, so naimbag bigat na amin Dagupan. Gana po, ada kami tatako ket nagasap tayo nay imay digiti kami the Armed Forces of the Philippines ken the Philippine National Police ket adadamin akong imay mangidaton when mangisagot iti adu nga pag namayan hadlang ati medical mission services datay pa nagibunong da iti sagsagot ken dagitay adan sa kaya madamdama dagitay panagtukis haircut ket sige po na nga adu tayo di apo dagiti agubing dagiti agtutubo dagiti agkabanwag dagiti nataingan and dagiti agtagitado dagiti kamkameng ti Manalo or San Heras sayo dagiti barangay ay totality sang kabaranggayan apo dayto nga nang sangailiwan no magteduhan nga pagimbagan ngem mangisabat itay panang sarabo kadagiti adu nga iti gobyerno na nairanta ako kahit adto makakailihan tingagot-igutan na kayo nga kumasidig kadagito nga nairanta ng alda nga serbisyo ken ipaganat kita yung ako tika at di gobyerno lokal nga kanay makitagta ko nainay kadagiti ganwat ti national government nanggulo na ti bedeng ti programa ti panang tarinaed iti salunat amo tayo nga adati ti COVID-19 pandemic ket na isalasalumin na unay ti intay panang stricto ngem hantay metwikat adalata dagiti panag positibo dagiti sa mangpet kamunan na dagiti inem nga may kapita pa yan ako inaudi kaya't nagapudan ti Balasig, Tao, adamet nagapudjay Manila, wenno iti Ruar, Ilocos Norte,
So far, ako magpili ako ng local transmission ngem ako. Dati may isa nga ito yung pag pampununutan ken mga dawan, iti pa ng salud, salunat, tapos iti kasta. Dagiti amin nga advisories, amin dagiti rumbling iti suruten, yung patalagit kay ATF, kay iti amati probinsya tayo, niya po Gobernador Mateo Marcos Manoto po, may dagiti executive orders, kan tayo ako nga liplipatan, ti panagtulnog tayo kanayon, iti panagusar iti mask ako, no, antay may makausar iti face shield, at least iti mask ako, ni pagagangayen, normal makita tayo everyday, new normal ako. Ako na tayo, di ba nagusar iti mask, kasi may din ako iti panagbugo-bugo, iti sa kong kendanom, iti antiseptic iti alcohol, normal tayo iti balay, kaya iti ruwar, iti pagkaingan, at mapanan tayo nga nasisita, iti komunidad ako tay distansya kung kaniti bagata ako 1 meter apart, 2 meters apart, hindi sakit magesdan ako ti gundaway nga makaran tayo kaya iti kasapay ako masalwadan hanay ti bukod tayo nga bagi ngem iti panagsaksakwa iti panakakar ti pamilya and kasama ako malaksit ito yan pagagangayan ako sakbay tayo iti COVID-19 pandemic transmission ako ti virus, dito yung may sa tayo nga mangi elikabong, madaywan tayo digiti panaka abdeng ti kapya kental na, hindi na kental lugar kayo, sapay kumata, maan tayo nga masulisog, bueno, mariruan, digiti panamati nga digiti panusuro nga agpakanigid ng tiya po ditang sa insurgensya. Itikas sa napadasan niya, ganoon na ako, 1980s. Tikarigat ako ti biyag. No, dadagiti leftist, no, kumanigid ti gobyerno, ket marigatan tayo nga agbyag, at adapay nga may raramay ti rigat, ken awan ti talna, awan ti kapya, awan ti may sa ko ng harun nga sakboy ti amin rumdeng unay nga magsakboy tayo kita ang tayo taglawlaw tayo kaya nila ay kalkaliguman tayo suporta iti gobyerno panigakay sa katiganwat para iti amin na banbanag tapag talat tayo nasa liwanwan, nasa lunat kaya iti kasta amin nga iti aramid ito nagpili tayo agbana kinabunga po iti amin iti almost kental na palagkagay sa tayo amin sa kapada. So with that, thank you so much again. Pagpalagip amin dito kada tayo, nibag nga alda tayo amin. God bless us all. Okay? Living with cells, but we are living with bacteria. Nakaintindihan? So, nung atadugayan tinapers si bacteria tayo na nakatira sa large intestine natin, which is the second and the gut microbiome, dahil tangarot ti dapat nga bantayan tayo. Because in the study, nakatado na research, nervous system with your bone homeostasis. So, wala pansin nyo, nakatado ni sakit, no, ang sakit ni sa tao at nangay, komplikasyon. You get my point? Why? Because you are not correcting your gut microbiome. You are not correcting your large intestine, which is the first part. No, ako unay tigat bacteria di dyan, nagadumot na sakit mo. Number 1, hypertension. You get my point? Number 2, diabetes. Amuyo pati katika to, vegetables is the number 1 food in our stomach. Haan na meat, haan na chicken. Kasi I will just give you example. Okay? Look. Nagparti kayo ni manok. Tama? Ay kasi lang yan, kasi latag, yung latag. Nung handa na tayo, tama? Ipabungot tayo, correct? Tapos, itabin tayo, correct? At dapat tapunan tayo, ngayon, kami na-group sa, correct? No, pimatay tayo ti baboy, pimatay tayo ti chicken, pimatay tayo ti goat. Kami tapunan nyo? Kabuksik nyo, you see? You know the essence? Ayaw kayo ng mga ti karne, sorry, ha? Dagito, dadakto, teacher na, sorry po. Sorry talaga. Okay? I correct you that
big tummy yun. Nakikita ng kasawan nyo, you have a big tummy. Yung babae, there is a problem with reproductive system or the stomach. Kasi mo lang ni lalaki. No, dakol kitsamdahan makita ni Manoy. Correct? There is a problem in the stomach at the same time in the reproductive system also. Iso nga kitaan nyo. Okay po? Dapat lumangan tayo, adalat na laya, adalat na lasuna. So, again, okay po, dito, maganda mag-check up. Mag-check up libre. Makita, ura yan may magpapasakit nyo. Amok ko yung mamumpan nyo, manahilot kayo, makita na kayo, makita kayo ka mukha, promise. Ay, delikado ka, makita kayo yung lalaki, nga nakakagas kayo eh. Ay, naku, mamaya, magpasakit. Mamaya, makikita ko din yung babae na tatalimusan at yung asawa na. Ay, ako, magpasubukan mamaya. Okay? So the thing is again, we have already a doctor in Ilocos Norte, natural doctor, ang masulit ng maintenance, sorry to do sa maintenance. Curiosity. Natural places. May tapak. Alam mo, may Gadupan ay dapayawin at pagdating na rin sa hindi man sila. Lord, let us diyan sa ito di sinabi ko Lord dyan. Instead na namin ng nakimpas ng ating Domingo. Ay, kanda. Loko, batay mo. Sa kami sa bayang kabuksanan. Pangino ko yung masibigit gusto. Emergency,